Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно, дьэ Алтай хайаларыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Бүгүн буоллаҕына кэпсэтиибит бу тулалыыр сырдык ыраас эйгэбэр оччо-бачча сыһыана суох абааһы туһунан кэпсэтии буолуо. Ону буоллаҕына хаама сылдьар абааһылар тустарынан буолбатах, аныгылыы көрүүнэн бу Биһи өбүгэлэрбит тугу этэллэр этэй абааһы диэннэр? Ыарыы абааһыта, арыгы абааһыта, ол-бу торбос абааһыта игин дии-дии араастаан ааттыыллара элбэх этэ. Аны билигин ырытан көрүөҕүм төһө кыалларынан. Ону баҕар сыһыаннааҕа буолуоттан бу номох быһыытынан бу сиргэ былыр тыт туйарык диэн. Тыт диэннэрэ буолла тиит диэн, туйарык диэннэрэ буолла үрэх диэн. Тииттээх үрэх диэн сиргэ бу үрэх саҕаланыытыгар кэлэн олоробун. Хайаҕа таххан иһэбин. Манна бу сиргэ былыр ойууттар охсуспуттар үһү. Айылҕата хайдах эрэ оннук биллэр. Улахан айылҕалаах ойууттар охсустахтарына үрдэ улахан били аныгылыы көрүүнэн психическэй күүһү таһаардахтарына үрдэ улахан ис айылҕа күүһүн уонна тас айылҕа күүһүн туһаннахтарына оччоҕуна бу сир магнитнай эйгэтин хамсатыахтарын сөп. Алыс алдьатан да биспэтэллэр, улаханнык хамсатыахтарын, эмсэҕэлэтиэхтэрин сөп. Сөп. Ол иһин буоллаҕына инник ойуун охсуспут сиригэр өлүү-сүтүү элбэх буолуон эмиэ сөп. Ол оннук. Оннук номохтоох сиргэ кэлэн олоробун. Оттон айылҕаны кытта киһи эн-мин дэһэн алтыһан ырыттаҕына, ол хараҥа эйгэтигэр алыс наһаа киирбэтэҕинэ оттон этэҥҥэ сылдьыахтаах диэммин итэҕэллээхпин. Уонна дьэ бу тоҕо эрэ бүгүн хааман иһэммин ити дьоммун-сэргэбин кытта кэпсэтэ түһүөххэ, оҕотоон хаама сылдьабын, оҕотоон хаама сылдьан киһи хайда эрэ кута-сүрэ сааһыланар, өйө-санаата аһымныыр, араас толкуйдар кэлэллэр, ону үллэстэ түһээрибин. Кэнники тугу билбиппин-көрбүппүн эбэн-сабан. Дьэ, абааһы диэн биһи өбүгэлэрбит тугу этэллэр? Дьэ, холобура, аан бастатан туран табахтан саҕалыаххайын. Соторутааҕыта биир лиэксийэни истибиттээхпин. Нейробиолог киһи лиэксийэтин. Онно буоллаҕына кини наһаа үчүгэйдик судургу тылларынан быһааран биэрэр бу табах абааһыта хайда үөскүүрүн. Кини биллэн туран абааһы диэбэт, аныгы тылынан этэр. Онно буоллаҕына кини курдук диэн кэпсиир. Үүнээйи бэйэтин көмүскэнээри уһун кэмнээх сайдыы түмүгэр иһиттэн дьаат таһаарар буолар эбит. Ону сорох үүнээйилэр никотины таһаарар буолаллар. Никотин диэн дьаат эбит. Атын үүнээйиттэн, сиэмэх үүнээйилэртэн көмүскэнээри, биллэн туран бу үүнээйигэ тиэр эмиэ үрдэ улахан охсуһуу буола турар. Ол охсуһууга мөлтөх кыайтарар, күүстээх баһыйар, онно ити көмүскэнээрилэр инник сорох үүнээйилэр араас албаһынан айылҕа биэриитинэн инник дьаат таһаарынар буолаллар эбит. Билэрбит курдук биһи наркотиктаах иһин үүнээйилэр бааллар дии. Ити миэнэ сыһыаннаах буолуон сөп. Дьэ ол никотин буоллаҕына киһиэхэ хайдах киирэрий диэн. Табах буруотун кытта киһи хааныгар киирэн баран онтон хаанынан устунан мэйиитигэр тиийэр эбит. Ону аан бастаан табахтыырга кини ылла даҕаны тута тиийбэт эбит. Бастакы табахтааһыҥҥа киһи бу этэ-сиинэ бэйэтэ көмүскэнэр эмиэ оҥоһуулаах. Ол иһин буоллаҕына киһи хотуолуон сөп, ол көмүскэлэ төһөнөн улахан даҕаны хотуолуон сөп, мэйиитэ эргийиэн сөп, инньэ гынан табаҕа сөбүлээмиэн сөп. Онтон төһөнөн били күһэйэн тардан иһэр даҕаны, оччонон буоллаҕына ол никотин диэн табах абааһыта эн көмүскэлгин тоҕута анньан дьэ хааныҥ хааныҥ нөҥүө мэйиигэр тиийэр буолар. Ол буоллаҕына ол учуонай этэринэн молекула диир кини. Биһиэхэ халы өйдөбүлбүтүн эттиктэр буолар, бытаххай эттиктэр. Ол бытаххай эттиктэр истэригэр өттө биллэн туран бэйэтэ формула бөҕөтө, оҥоһуу бөҕөтө буолан ырыттахтара дии. Онтон буоллаҕына алдьатар күүстээх буолан абааһы диэн ааттыыбыт биһиги. Алдьатар, өһөрөр күүстээх буолан. Ону кини киирэн баран ол эттик киһи мэйиитигэр киирэн баран киһини һымнатар эбит. Хайдах эрэ хымнатыы дьайыытын биэрэр эбит, ымнатар гына дьайар эбит. Инньэ гынан буоллаҕына киһи оттон хайда эрэ ымнаабыт, уоскуйбут курдук буолар буолан баран, мэйиигин алдьатан киирэн барар. Онно алдьатыыта наһаа улахан буолбатах диэн этэллэр. Оччо айылаах күүстээх алдьатыы буолбатах, ол гынан баран төһөнөн элбэх мунньуллар даҕаны оттон биллэн туран. Онно хара чэй алыс элбэхтик истэххэ киһи үрэҕэр дьайыан сөп. Кучу чэйбит эмиэ оннук бэйэтэ оҥоһуулаах алыс элбэҕи үүнээйи уопсайынан хайа баҕарар үүнээйини истэххэ накопительный эффект диэн баар. Ол аата мунньунуу диэн. Киһи этигэр-сиинигэр мунньунар. Кини ылла даҕаны биирдэ дьайан кэбиспэт. Ол иһин урут видеобар эмиэ этэн турабын, манна устуубар. От эминэн эмтэнэр буоллаххытына, эһиги хайаан даҕаны ону өйдүөхтээххит диэн. От эм туох эрэ обезболивающай эҥин курдук наһаа күүскэ дьайар, оннук тыыннаах буолбат. Төһөнөн киһи сымнаҕастык, уһуннук эмтэнэр даҕаны оччонон кини күүскэ дьайар. Онно сорохтор буоллаҕына үс күн иһэн көрөн бараннар ылан быраан кэбиһэллэр. Онтон ити бөрө отун эҥин курдук күүстээх оттор, бөрө ото эмиэ сүрдээх улахан дьааттаах дииллэр. Инньэ гынан буоллаҕына искэр баар куһаҕан тыыҥҥын өлөрөр эмиэ искэр мунньуллан хаалбыт. Ол инньэ гынан олору ити бөрө отун күүскэ иһэр эмиэ ноорго ис уоргаҥҥа эмиэ охсуулаах буолуон сөп. Аны биир атын өттүттэн көрүөххэ. Тохтоо билигин тугу кэпсии түһүм. Бу арыгы абааһытын туһунан. Мин көрдөхпүнэ тарга бааһа хаама күүстээх бу тулалыыр эйгэ тас эйгэ абааһыларыттан. Сорохторго бile улуна баайытык иһиллэрэ буолуо абааһы да абааһы диэн. Ол гынан баран абааһы диэн хотой көтөн кэллэ. Абааһы диэн буоллаҕына дьайар күүһэ этэллэр, сабар күүһэ этэллэр, алдьатар күүһэ этэллэр. Инньэ гынан биһиги ол айылҕатын өйдүөхтээхпит. Бу арыгы хаамай дьэ алдьатар, кээһэтэр. Билигин холобура дэриэбинэлэргэ статистика оҥорон көрөр киһи бу 80-70 сыллардаахтан арыгыттан төһө элбэх киһи өлбүтүн. Хаһан эрэ 2000 сыллар хаҕаланыыларыгар Хатылыга сылдьыбыппар онно Эр дьон эппиттэрэ, үөрэтэн көрбүттэр этэ, сэриигэ өлбүт киһитээҕэр элбэх киһи өлбүтэ диэн арыгыттан. Ол курдук кини алдьатар күүстээх. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына арыгы бу сытыйыы-мыйыы өлүү тыыныттан үөскүүр. Ол иһин буоллаҕына киһини дьэ бу ылан улаханнык аллара түһэрэн кэбиһэр. Ордук маннык хайаларга гын сылдьан баран үрдүк тэтимнээх айылҕаҕа сылдьан баран эбэтэр сахалыы алгыска ыһыах алгыһыгар игин кыттыһан баран үчүгэй улахан алгысчыт эппитин кэнниттэн киһи арыгы истэҕинэ онно тута бакаал хампаанскай да буоллун эбит. Онно тута олох маннык аллара түһэн хаалар инньэ гынан дьон оҕустарыыта наһаа элбэх буолар. Ол оннугар кымыс, биэ кымыһа олох атын дьайыылаах. Биэ кымыһа бу бэйэ билэрбит курдук кини бөлөнүйбэт, сытыйбат, ымыйбат. Ол иһин өбүгэлэрбит билэр буоланнар ити ыһыах кэмигэр биэ кымыһын иһэллэр. Билиҥҥи ити итирдэр быыппахтар кинилэр диэн ынах киэнэ, ынах ынах үүтүнэн даҕаны ынахтан оҥоһуллубут, ынах үүтүттэн оҥоһуллубут үрүҥ аһынан даҕаны былыр өбүгэлэрбит хаһан да айылҕаны иһин күндүлээбэттэр эбит. Мин манна табы ыраах эргэ сырыттахпына үүтүнэн иһин күндүлүүбүн, дойдубар буоллахпына хайаан даҕаны ылгы биэ кымыһын була сатыыбын. Ол айылҕаны кытта иһитиннэһэргэ сүрдээх улахан суолталаах. Ити курдук. Аны туран буллаҕына биир эмиэ бу айаннаан кэлэн иһэн Горно-Алтайскай таһыгар биир атын табаарыстарбын көрсүбүтүм, аны биир туох правиланан дьарыктанар нуучча уолугар илдьэ сырыттылар. Онно тиийэн баран көрбүтүм, оттон туох даҕаны иһилэ сылдьаахтыыр бэйэтэ. Дьоҥҥо били үөрэтээччи буолан туох даҕаны чыыннанан-хааннанан дуу уонна оттон иһигэр комплекс бөҕөлөөх эдэр соҕус киһи чэрдинэн ааспыт быһыылаах. Оҕо сылдьан тапталы игин билээхтээбэтэх быһыылаах улаханнык инньэ гынан ыгыллан ахан сылдьар. Иһэ бүтүннүү олох хараҥаран хаалбыт, иһэ бүтүннүү били этэргэ дылы эмиэ абааһы бөҕөтө буолбут. Онон кини миэхэ үлэлээтэ, үрдээх үчүгэйдик правилаҕа. Правила диэн биһиэхэ Саха сиригэр эмиэ баар. Холбос дьиэтигэр Дьөгүөр Кирсанов дьарыктыыр Чыпчаал диэҥҥэ онно тиийэҥҥит эмиэ үрдээ дьикти бэйэтэ итиннэ хаһан эрэ эмиэ кэпсэппиппит. Биһиги аны видеоларга ол туһунан баар буолуохтаах. Вот, онно манна киһини бурдук иилэн баран, түөрт салааҕыттан иилэн баран, быһырыга сөтөбөбүттэн маны туспа илиибин иилбэккэ эрэ тардыбыта ол. Үрдээх оттон специалист быһыытынан наһаа үчүгэй. Правилатын эмиэ уус эбит, аны мас ууһа эбит. Правилатын маһынан наһаа үчүгэйдик оҥорбут. Бэйэтэ үрдэ сылык. Инник үчүгэй правиланы баргин улаханнык көрө иликпин. Ньуччалар кэнэ били массыыналарын иһин курдук газ 66 Урал иһин курдук судургу модорон оҕус буолааччы. Бу уол киэнэттэн кэм ама оҕус. Ону буоллаҕына уолбун чэ ыксааммын наһаа эрэйдэммит, түөрт сылы быһа эрэйдэнним диир. Ыраастаатым. Ыраастыы олордохпутуна ыалбыт дьахтар киир сүүрэн кэллэ. Тоҕо хаһаайын таххан көрүстэ. Аллара дойдуну тоҕо аһан кэбистигит? Абааһы бөҕөтө хамсаан эрэр диир. Ону ол аллара дойду арыллыбатаҕа. Бу уол иһигэр баар абааһылар тахханнар ол хамсаабыттарыгар, эгэ хамсаабыттарыгар ол анараа дьахтар бэйэтэ эмчитэ эбит, көрбүөччү эбит. Ол иһин сүүрэн кэлэн дэ. Онно баар дьон наһаа соһуйдулар, нууччалар. Оннук буолар. Оннук буолар. Ол кэмҥэ киһи ити дьон абааһытыгар ылларбат гына ону сиилиир, хайыыр, игинниир куһаҕан. Мөҕөр, этэр, хайыыр. Оннук гыннаххына төттөрүтүн бэйэҕэр киллэрэн кэбиһэҕин. Абааһылаах дьоннор элбэхтэр. Ол дьону киһи кытта араабыластаҕына, ол дьонтон куттаннаххына ордук. Оччоҕуна искэр киллэрэн кэбиһэҕин. Киһи ыраас, сырдык буолуон баҕарар буоллаҕына бэйэтигэр эрэллээх буолуохтаах, дьоҥҥо үтүөнү баҕарыахтаах, көмөлөһө сатыахтаах, оччоҕуна эн ис эйгэҥ киртийбэккэ, хайаабакка үчүгэйдик этэҥҥэ сылдьыахтаах. Ити курдук эйгэ диэн сүрдээх дьикти, бэйэтэ оҥоһуулаах, онно аан бастатан туран программата оҥоһуллар. Ол программатын оҥорооччу биһи өйбүт-санаабыт, тылбыт-өспүт буолар. Онно киһи үтүөнэн, сырдыгынан, алгыһынан бу программаны оҥостон сырыттаххына ити аныгылыы этэбин. Оҥостон сырыттаххына олоххор оҕустарыыта суох, олоххор араас тэптэриитэ суох этэҥҥэ сылдьыаххын сөп. Ити курдук, ити кылгастык өйдөннүн диэммин эйгэтин. Туох барыта эттиктэртэн турар. Бытаххай эттиктэртэн турар. Урут Баһылай Уйбаанабыс Оконешников тыыннаах эрдэҕинэ, этэҥҥэ эрдэҕинэ бииргэ сылдьан эрэн дьэ туох эмит туом оҥордохпутуна хараҥаҕа хаацкаа түһэрэрин наһаа сөбүлүүр этэ. Ону дьокуттар кэллилэр, сырдыкка даҕаны түһэрэр этэ, онно эмиэ көстөр этэ киниэхэ урукку аппарааттарынан. Ону дьокуттар кэллилэр диэн маннык төгүрүк плазмоидтары, орохтор дьэ быыл дииллэр, дииллэр. Оннук буолбатах. Ити эмиэ бытаххай эттиктэр кэлэн дьону кини сүрдээн үөрэтэр этэ. Наһаа дьоҕурдаах киһи этэ бэйэтэ. Баһылай Иванович боһотурутаата барбыта. Олорон эрэн киһи 500 аналиһын барытын бэрт түргэнник ылан этэн кэбиһэр этэ. Ону биирдээх Хамит Романович Варфоломеев диэн быраас киһи эппитин истибитим. Бу Баһылай Иванович анализтарын түмүгэ 90% сөп. Ол 90 бырыһыантан 10% ким сыыһарын ким да билбэт. Баҕар медицина сыыһара буолуо, баҕар кини сыыһара буолуо, ону кыайан этэр кыахпыт суох диэбитин истэн турардаахпын. Онно дьэ ол кини туох эмит туом оҥордохпутуна гиннээтэхпитинэ өбүгэлэр кэлэллэр диэн хаацкаҕа түһэрэ-түһэрэ оо бу эн дьэ дьоҥҥо этэр буоллаҕа дии. Түөрт көлүөнэ анараа өттүнээҕи өбүгэҥ кэлбит, бу кэм эрэ кэлбит дии диэн наһаа үчүгэйдик быһаарар этэ. Онуттан биһи били тутан-хабан көрөр кыахпыт суох буолан, инньэ гынан аныгы киһи наар оннук буолла дии. Тутан-хабан көрдөҕүнэ, сытырхаан көрдөҕүнэ, охсон-тэбэн көрдөҕүнэ оччоҕуна биирдэ итэҕэйэр. Эбэтэр бэйэтэ туохха эмэ оҕустардаҕына, ол оҕустаран баран онтон көмөлөһүннэрдэҕинэ гиннээтэҕинэ, оччоҕуна итэҕэйэр эйгэлээх. Бу дойдуга маннык арчын диэн от үүнэр. Арчыланыы диэн тылбыт онто тахыбыт буолуон сөп. Бу наһаа үчүгэй буруолаах туох кытыан окко майгынныыр буолан баран бу инньэтэ сымнаҕас. Бу кытыан ок курдук маннык эмиэ Отонноох. Ону бу манна Алтай аймахтарбыт Арчын диэн ааттыыллар. Тувинистар артыш дииллэр. Бу оту буоллаҕына тоҕо кэпсээтим диэн бу Арчын диэн ити Арчы диэнтэн таххыбыт буолуон сөп. Биһи дьоммут урут маннык ааттаан хаалларбыттара буолуо. Арчыланыы диэн, ыраастаныы диэн ол аты буруонан буруоҕа эмиэ үрдээх элбэх вирус өлөр. Вируһу эмиэ былыр сахалар ыарыыга бааһыта диэн көрөллөр. Бэйэҕин истэн билэргит буолуо Зашиверскай диэн куорат баар этэ. Ол Зашиверскай куоракка иккитэ уоспа тура сылдьыбыта, онтон эстибитэ. Онно биир эбээн ойууна уонна олохтоох баачыка кэлбит малы-һалы ыраастыыллар эбит. Ону ол ыраастыылларыгар биирдэ дьэ баачыка кэлэн ол буруолаппытын хайаабытын кэнниттэн эбээн ойууна көрөн баран оо манна улахан абааһы кэлсибит диэн эппит. Эн тугун хара таҥастаах дьахтар олорор бу сундук иһигэр, таҥастаах сундук иһигэр инньэ диэн этэр. Эн буруоҥ кыайбата диир. Ол аата бу буруобут биһиэнэттэн кыра дьаҥы игини, дьон тылын игин кыра оҕус өттүн кыайыан сөп дии саныыбын. Ити оннук улаханын буллаҕына дьэ ол айылҕалаах дьон ыраастаан таһаарыахтарын сөп. Ону нууччата өһүргэнээччи буолбут баачыката. Ол бу уолум эн таҥара ыраастаата бүттэ. Ол кэннэ хайдах буолуой диэбит. Инньэ диэбитигэр буоллаҕына ол ойуун дьонун хомуйан сис нөҥүө түһэн хаалар, хайа сиһин нөҥүө. Инньэ гынан тыыннаах ордоллор. Аны кэнниттэн ол туох эрэ дьахтар эккирэппитин кыт кини туох эрэ кыыл буолан дьэ охсуспут диэн инник номох баар. Оттон номох буолан баран араас-араас версиялардаах, ону төһүнньүн кэпсиибин. Сүнньэ буоллаҕына биир, ол аата ыарыы абааһытын көрөллөр. Былыр Дьааҥы диэки хойукка дылы били сылгынан, атынан суол суох буолан таһаҕас таһаллар эбит. Аны билигин даҕаны баар кырдьаҕастар кэпсииллэр ол. Онно кэнники көтөлү кэнники ыархаҕа били туох бөх-сах тиэйэллэр эбит. Онно ыарыы абааһыта ол Кэнники көтөлгө олоссор диэн ааттыыллар эбит уонна ханна эрэ тиийэннэр бүтэһик ээ туох сис ортотугар игин ол бүтэһик кэлэн иһэр маллар аһалларын куһаҕан малы аһалынна быраҕан иһэллэр эбит оччоҕуна абааһы онно тэҥҥэ хаалсан өлөн хаалар эбит Эп Онно эмиэ номох баар, биир киһи оннук таһаҕас тиэйээччи киһи ыалга киирбитигэр чэйдэппэтэхтэр. Инньэ гынан ол кэнники ыһыархаҕа тиэйэн иһэр малын ылан ыалга быраҕан биспит. Ол ыал эстэн хаалбыттар. Кыыһыран, абатыйан инньэ гыммыт. Ол ону мин аты айылҕатын кэпсии сатыыбын. Истэн баран сорох дьон били Сөпкө гыммыт, сыыһа гыммыт дьон ырытаһатааччылар ол былыр үйэ буолан хаалбыт ырытан туһа буолла дии. Айылҕатын өйдүөхтээхпит биһиги. Туох хайдах буоларын, оччоҕуна көмүскэллээх, харысхаллаах буолуохпут, билигин эмиэ вируспут туран эрэр дииллэр. Ол аата дьон төһөнөн били бэйэ-бэйэтин үөхсэр, төһөнөн бэйэ-бэйэтин кыраһар, диэн это кыраһыы бөҕө информационная война диэми кыраһыы курдук, кыһыл тылынан кыырыы. Вот. Ол, ол ахсын буоллаҕына итинник араас хараҥа тыыннар элбээн иһэллэр. Билигин Индияҕа турбут диэн буолла, туох эрэ эмиэ вирус, аны бу коронавируспут эмиэ өссө күүһүрэн кэлэн иһэр диэн буолар. Ол аата абааһы эйгэтэ күүһүрэр, алдьатар күүс күүһүрэр. Онтон дьэ туох били Айылҕа сокуонун быһыытынан алдьатан-кээһэтэн баран дьонто сымныахтаах, киһи уоскуйдаҕына, холкутаатаҕына. Ол иһин биһи саха дьоно бу кэмҥэ элбэх алгыстары ыытан, бэйэ-бэйэбитигэр үтүө тыллары этэн, быыбардаан баран, быыбарга кыттан баран бэйэ-бэйэни бырастыы гынан, киэҥ көҕүстээх иһинник гынар. Онтон комплекстаах киһи наар охсуһан, наар этиһэн, наар ордук санаан таххар. Аныгылыы этэбин этимиэ, өйдөннүн диэммин. Комплекстаах дьон билигин наһаа элбэхтэр. Комплекс неполноценности диэн. Ол оннук дьон наар ордук санаһан, ордук санаан хайаан киирсэн таххахтыыллар. Ол туох да үчүгэйи аҕалбат олоххо. Эн биир охсуулаах буолар, бэйэҕэр буолбата бэдэргэр диэн. Онно таһаҕа дьоно өйдүүллэр. Ол иһин бу кэми дьэ иллээхтик-эйэлээхтик этэҥҥэ аһардаммыт саһан олордум, тыала суох буоллун диэммин саҥата иһин иһилиннэ ини. Маннык сиргэ дьэ айаннаан баран иһэбин. Дьэ үтүөнү бэйэ-бэйэҕэ баҕарсыаххайын, ырдыгы-ырааһы бэйэ-бэйэҕэ баҕарсыаххайын, этэҥҥэ сылдьыаххайын, туруктаах буолуоххайын. Билигин даҕаны быыһык кэммит бүтэ илик. Айылҕаттан күүс уоҕаланаммыт, ыраастанаммыт, арчыланаммыт, көрүнэммит, истинэммит, аныгы омуктар курдук оруо маһы ортотунан барбакка, алыс наһаа буолбакка, айылҕа сиэринэн ырыттарба ханнык диэн. Дьэ, этэҥҥэ буолуҥ.